Allah sampai jagoan tuo. Jadilah jagoan tuo. Kok tempo dewa tadi ambo kan iyo manatang buah perundian bake jagoan tuo. Tapi sungguh pun dake jagoan tuo ujuknya kepada angku nenek mama tadi. Allahnya di buah perundian dembo. Dek karena harak lah jadiah nalalapeh paluh di dado nalah tuwe kecik mengecek ala pulo okok sebatang nalah hangui. Ado dan takana dia ti. Tagilan di pikiran anda menyabui katu na banana ndak menampuh jalan luluh kojok perundian ambo dake ajokan tuwo. Baru ponyo dek jogan tuwo sabalun karanda kabagiah pinta sabalun kepala kuan. Ajogan tuwo tariak kato yang pakai belo bana yurun nyaman nanti ambo sabanta. Dembo lah nanti dek jogan tuwo lah bapeyuan. Bar tentang ujuk ya karanda ambo tadi. Muah kabui bakabui asoknya dama antaro togok yo palito. Sabui lah kato na bana antaro kito bahadapan ko. Arati bana dek jogan tuwo karanda bagiah pinta bapalakuan. Baru ponya dembo jogan tuwo. Dek karanda lah bagiah pinta lah balakuan. Tentu dembo lah senang dalam hati lah sajua dalam kiro-kiro. Baru ponyo kini dembo jogan tuwo. Jogan tuwo juo nambo tuju buah perundiangan balik. Tapi sungguh pun jogan tuwo nambo tuju buah perundiangan. Sipeknya kepada angku nenek mama nanta sabui dembo tadi. Baru ponyo dembo kini jogan tuwo. Dekano jalan tangan tentu ambo tempuh. Jangan takkan nak tentu ambo naya. Baru ponyo dembo kini basuo yo bona jogan tuwo mah. Bawa mangko baki bamulai mangko basudah disabui awai seketek supaya wakiana tentu ala kiana tentu ko adai nan duo salanggano cancang nan duo balandasan terletak putiang dulu di bawah kumparan tali dikaji maso dulu 3-5 go nan jadi namanya katokan 3-5 go nan jadi nang patamo setinah kato nang kedua sambah menyambah nanti nang katigo baso je basi tasabui pisi riah je pinang kok kali nang patamo setinah kato kok laweh lah batapi buntak lah basudui ibarat bajalan lah baganti ibarat bakato lah bakasudahan basudahan bana tentu badun bakini janjang nang kedua sambah menyambah nemuan kok sambah menyambah dalam adai tali batali undang-undang nanti sabui ya mulik manih baso bayak mulik manih pangarang bibi baso bayak pangarang hati nambaramu surek sirahim kok sipi sama kita katangahan batuka sama kita sak sabay rela di pabanyak ampun de ambo nanti labiah baru poe de ambo kini jalan tarikai bayi barai putih dimu banasakah adi bawelo bakadan bapantun banamudo bayi barai bantuwo bayi arai ambo seketek jawan tuwo ala kaganti barai dembol jangan tuwo digiliang madai kati makau kapakan kasirama sarama jauh dulu iyo anca agadai minangkabau kemanakan maljo ka mama balajo ka pengulu balajo kana patui di kita na basamo samo ba amam kakuan samo ba nabi ka Muhammad samo ba Tuhan kepada Allah taala kayo sungguh tambang bakili-kili guyah bapantang tangga mangko tajali na jalam na duo langgam na duo nan patamo langgam isara nang kaduo langgam nyodai sabiah beso dibilang-bilang patiah beso dibaco-baco sabari kato na nyo ilang serah lamo nak kalupo namanya katokan serah lamo nak katupo tanam pisang rangsari lama layang-layang di pungguang kabau tabang lalik 2-3 taranga sawan ini mama taka tabayang alam ng kabau takambang lah adai di magonyo namanya katokan takambang adai di magonyo manuri adai lamo pusako zaman dia teh tigala tergantung sabali tabila tambak di bawah lapik rata bantang adai gampak pusako gimbun namanya katokan adai gampak pusako gimbun dan cak palak de tinaman indah sawah de pematang elok kato di pasambahan namanya katokan elok kato di pasambahan sabalun makasih sampai ke rajo langsung kehadapan angku nenek mama imam dengan kati sana isdaro kok deteh bana dilahirkan iyo tabawan sepanjang adek mama nenek mama nama katokan sepanjang adek nenek mama patarti menyilih balelo berkena angku tampan adek sakue mereka katokan terti menyilih lelo berkena angku tampan adek sakue lunjangkal itu nan duo tekuang kepalun satu disusun jarinan 10 dengke tangan sambah di tangguan sambah talembak karena tetangah tekuun sambah karena patui di sinan kato disabui mangkonya rancak bana di ketengahan mangkonya itu
Baru punya demo tentang itu mak. Bumi mencak dengan sampit suka batenggang dan tiga. Kampung paneh, kampung tipuruang dia balik kampung Sungarutan. Hujan yo paneh dapet belenong suka nak kamakan doan. Suka dan boleh tentang itu mak tu. Kalau boleh pinta dengan pintu, meminta dengan keboleh melo dengan selesai menyawak dengan janiah. Serta tentang padoin yang tangan lunjang lutut dan dua susun jari dan 10 tekuang kepala satu dan juang tinggi di tak diambal gadang di tanai bagai Quran di juang pakai puto di pauli sebeguru datang di tampai bayak di kitur dan bersama baik tang kini mak sekadar sekato saja kamu sabui bana saja kamu baca tentang sati milih insyaallah semua kita kepakai karena mulia pinta balaku sekian undian dari yang bodoh itu.